Bismillahirrahmanirrahim. Wa syarauhu bitamanim bakhsin darahima ma'dudah wa kanu fihi minaz zahidin. Wa qala alladhi ishtarahu min misra limra'atihi akrimi mathwahu asa ayyan fa'ana aw nastakhidhahu walada. Wa kadzalika makkanna li Yusufa fil ardi wa linu'allimahu min ta'wilil ahadits wa huwa ghalibun ala amrihi walakinna aktsaran nasi la ya'lamun. Wa syarahu lan padha adol sapa ikhwah menjual sapa ikhwah ing Yusuf. Ba'u tegese padha adol sapa ikhwah ing Yusuf minhum saking ikilah kafilah wingi sing metu Yusuf nih. Oleh adol ditama dan kelawan rego baksen kang kurang. Enak isin tegese ingkang kurang. Tegese rego sing kurang daro hima tegese rupa pira-pira dirham maju datin kang kena den hitung. Isrina tegese 20 awit naini wa isrina utawa 22. Wa kanu fihi minaz zahidin. Wa kanulan ana sapa ikhwah dulu tegese dulure Yusuf fihi ing dalem samaning persen iku minaz zahidina iku setengah saking wong sing ora seneng kabeh maksud ora cocok regane. Pajaat mongko teko bihi kelawan gawa Yusuf sapa saya ratu sapa kafilah digawa ila Misra maring Mesir. Faba mongko adol ing Yusuf sapa alladzi wong istara kang kulaan sapa ladi ing Yusuf bi isrina dinaron kelawan 20 dinar. Wa zaujaina lan sak pasang sandal wa taubeni lan klambi loro. Wa qala lan ucap sapa alladzi wong istara kang tuku sapa ladi ing Yusuf ing Misra saking Mesir. Wa wa alladzi istara liku kitfir al-aziz iku kitfir sing dadi menteri. Maksudnya ada sendiri wajib namun menteri bukan raja bukan namun menteri. Limro'atihi maring bojone alladzi starau min Misra. Rupane Zulaikha. Pesene kitfir akrimi maswa. Akrimi mulyano sira wadon maswahu ing posisine Yusuf utawa ing derajate ikilah Yusuf. Maka malu tegese keberadaan Yusuf indana ana ing sandinge kita. Asa menawa-menawa ayan fa'ana poin manfaati sapa Yusuf nang kita. Aunat takhida utawa ngalap kita ing Yusuf kita alap waladan ing anak. Wa kana lan ana sapa kafir iku hasuron iku wong sing ora iso duwe anak. Wa kadzalika lan kono kabeh kamanat denalu kaya lan nyelametno ingsun ing Yusuf minal qatli saking pembunuhan wal jubbi lan saking dibuang ning sumur wa atofna lan maringi kasih sayang ingsun alaihi ing atase Yusuf qalbal aziz ing atine kafir atine menteri wong sing gumbaso penguasa Mesir sing gumbaso. Makarna maringi posisi ingsun Yusuf maring Yusuf fil ardi ing dalem bumi. Ardi Misra tegese bumi Mesir. Hatta balago sehingga tumeka sapa Yusuf mak ing perkara balago kang wis tumeka sapa Yusuf. Walinu allimahu min ta'wilil ahadits. Walinu allimahu lan supaya mulang sapa ingsun ing Yusuf. Tak ulang min ta'wilil ahadits sangking nakwil pira-pira impen. Ta'birir ru'ya tegese nakwil impenan. Adfun te dawu walinu alimalu diatapno alamu qadar ing atase barang sing dikira-kira ana mutali kene nang ta'alluq dimakan naklan makanna. Elin rumal dikaru tegese supaya maringi kerajaan ingsun ing Yusuf. Awil wawu utawa te wawu zaidatun zaidah. Wong uti awal wali kulidat sing ngalahno ala amrihi, sing menangan ala amrihi ngatasi segala keputusane Allah Taala. Lain jizuhu ora iso ngapesno kuwi apa seun perkara wae. Walakin aksarana tetapi nek aja manusa walum te aksaruna soal kufaru karo kafir wilayah alamun ora ngerti sapa kufar dalika ing mengkono-kono annahu ghalibun ala amri.
Walamma balago lan semangsane tumeka sapa Yusuf asyiddahu ing umur perkasane Yusuf. Wa te umur perkasa iku salah sunatan iku umur 30 tahun awa salah utawa umur 33 tahun. Atai nama kau paring ingsun ing Yusuf hukman ing kearifan hikmatan tegese ing hikmah. Wa ilman lan kepahaman fikhan tegese kepahaman fidine ing dalem babagan agama. Qabla Ayyub asar durunge yen to den utus sapa Yusuf nabiyan khalid dadi nabi. Wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono kabeh kama jejenahu kaya malas ingsun ing Yusuf. Najidi malas sapa ingsun al mustinina ing mung sing lakoni ihsan kabeh, nglakoni kaapian kabeh lian putihim kedhe awak dhewe ne al mustin. Warawadat hulati warawadat lan rayu to ngridu menggoda ing Yusuf sapa alati wadon. Sapa alladzi wadon wa kang te Yusuf iku fi baitiha iku ing dalem omahe lati. Iya te lati Zulaikha iku Zulaikha. Nggodha an-nafsihi ing awak dhewe ne Yusuf. Eto labat tegese ngajak sapa Zulaikha minggu sange Yusuf. Aywaqiha yen to aywaqiha. Yen to ngumpuli sapa Yusuf ha ing Zulaikha. Wa qallaqat lan nganyan napa nutup sapa Zulaikha al abwaba ing grogro pintu lil baiti maring omah. Wa qalat lan ngucap sapa Zulaikha lalu maring Yusuf, "Hai salam." Halumma tegese mrene sira, nglakoni sira. Walamu telamu litabine krana tabir krana jelasno wa pikir atin dikasilha hitala. Wa ukhra lan kira asing liya bidomit tak lan dometa haitulah. Kala matur sapa Yusuf ma'adzallahi kelawan jaluk perlindungan Allah. A'udzu billahi min dzalik tegese nyuwun bawrasa ingsun billahi lan Allah min dzalika sanging mengkono-mengkono perselingkuhan lho muako Allah. Innahu sak temene kelakuan atau innahu sak temene majikan lanang maksudnya teng mriki innahu sak temene majikan lanang ai ladi tegese wong istara kang tuku sapa ladi ni ing ingsun. Ote majikan lanangku iku Robbi iku tuan ingsun, bos ingsun. Robbi iku tuan ingsun, bos ingsun. Sayyidi tegese tuan ingsun. Ahsana iku bagusi sapa Robbi maswaya ing kedudukan ingsun utawa ing derajat ingsun. Makomi tegese keberadaan ingsun. Tuan lanang, tuan lelaki niku sae teng kula. Fala aku nunggu mongko ora bakal nyanate ingsun. Fala aku nunggu mongko ora nyanate ingsun niku ing ikilah Robbi. Fi ahli ing dalam keluargane Robbi. Inna usatune kakuan Aisyah ana iku layu di ora bejo sapa adolimuna grogong sing golem Aizuna tu tegese wong sing zina. Walakot hamat lan teman-teman niat tenan sapa Zulaikha bihi kelawan ikilah Yusuf. Ya niat selingkuh. Kosoda tegese nejo sapa Zulaikha minggu sange Yusuf aljima'in jima dikumpuli. Wa hamalan yo nejo sapa Yusuf biha kelawan Zulaikha. Ai kosoda tegese nejo sapa Yusuf dalika ing kono-kono jima. Laula arroa diparil diandekan ora ningali sapa Yusuf burhana Rabbi ing dalil keberadaane pangerane Yusuf. Kala dawuh sapa Ibnu Abbas dan sapa Ibnu Abbas. Musilah dan gambarno lagu kemarin Yusuf sapa Yakub. Maksudnya Abai terus muncul teng mriku. Padoroba mongko mungkul sapa Yakub sadru ing dadane Yusuf. Padoroba mongko mungkul sapa Yakub sadru ing dadane Yusuf. Fakorojat mongko metu apa syahwate Yusuf min ana milihi sanging groko dirijine Yusuf. Wajah pula olah teja pula olah iku laja ma'ahayat ini nyimak sopa Yusuf ha ing Zulaikha. Kadalika kaya mengkono-mengkono kabeh aroin aku merona ingsun ing Yusuf ail burhana ing burhan ing keberadaane pangeran Allah. Linas rifa supaya nginggono ingsun anggutangi Yusuf as-su'a ing keelekan ail khianat tegese ing khianat. Wal fahsya alam ing perilaku elek ail zina tegese perilaku zina. Inna usatam li Yusuf iku minjika jina wis tengah yang berapa kaulah kita al-mukhlasina kang ikhlas kabeh. Kita ati ing dalam to'at mutawi mukhusin mukhlasin saming sampai kira asapan. Wa pikir atin fatsilam ayun mutarin tegese wong sing pilihan kabeh.
Wastabaqo lan padha balapan sapa Yusuf lan Zulaikha. Wastabaqo lan padha balapan kesusun maksudnya. Balapan sapa Yusuf lan Zulaikha al-baba ing pintu. Badara tegese age-age cepet-cepetan ilahi maring bab sapa Yusuf. Oleh cepet-cepetan Yusuf lintirori krana menghindari Zulaikha, krana mlayu. Lawaya hale utai Zulaikha iku yo cepet-cepetan mlayu tapi litasab buti krana ganduli bi iklan Yusuf. Faham sakat mongko iso nyekel sapa Zulaikha tau gawe ing pakaian Yusuf. Wa jazabat rulan narik sapa Zulaikha ing Yusuf ilaiha maring Zulaikha. Terus nanti suwat niku. Waqat datlan iso nyuwek sapa Zulaikha syakka tegese nyuwek sapa Zulaikha komiso ing bajune Yusuf. Min duburin saking arah buri, arah belakang. Pas niku wa alfayalan metuki sapa Yusuf lan Zulaikha. Wajada tegese metuki sapa Yusuf lan Zulaikha sayyidah. Ing tuane Zulaikha. Zaujaha tegese bojone Zulaikha dipethuki ladal babi ana ing pas depan pintu. Kamane ketangkep baca. Fana zahat mongko age-age bersina sapa Zulaikha sok suci nafsaha ing awak dhewe Zulaikha. Sumakolat mongko nuli ngucap sapa Zulaikha ma jaza uman arada bi ahli kasu. Ma iku apa jaza uman utai dadi piwales wong. Arada kang ngarepno sapa man bi ahli ka ing keluarga sira ing bojo sira suan elek jinan tegese elek. Illa isana kecuali layak di penjara sapa man arada bisuwen. Yuk bata seten penjara sapa man arada bisuwen. Sujina seten penjara sapa man arada bisuwen. Awada pun layak untuk siksa alimun kang warakno, muklimun tegese kang warakno. Bi ayu droga gambare Arab nyanto den pukul sapa man. Kala matur sapa Yusuf mutabarian hale wong sing membebaskan diri, sing mensucikan diri, maksudnya membela diri. Iya te Zulaikha iku rawadat niku sing rayu sapa Zulaikha ning ingsun anafsi sing awak dhewe ingsun. Wa syaitan lan teni sapa syaitan tukang seksi min ahliya saking keluargane Zulaikha. Maknane ibnu Ammiha tegese anake pamane Zulaikha. Ruwiyat den riwayat napa anaku satemene ibnu niku kana ana sapa ibnu Ammiha iku film sing dalem gendongan mesti cilik. Tapi iso ngomong iki keramat. Pakola mengko dawuh sapa ikilah syahidun min ahliya. Dawe ngaten. Ingkana lamun ana apa komisuhu kambine Yusuf iku kuda kok suwe apa komisuhu ning kubulen sange arang ngarep kudamin tegese arang ngarep. Fasod takut mongko bener sapa Zulaikha. Wa te Yusuf nang kadipin setengah sanging sing goro. Kadua ingkana lamun ana apa komisuhu apa bajune Yusuf iku kuda iku suwe apa komis min kubulen sanging arang isor. Maknane kolpen tegese arang isor. Maka dapat mongko bisa sapa Zulaikha. Bahwa te Yusuf iku menaso dikina sengeng sing bener kabeh. Bala mar'a mongko semangsane ngerti sapa Zaud, juga ngerti sapa bojone Zulaikha komis sapa ing bajune Yusuf. Ditingali kuda ingkang suwek apa komis min duburin saking arang buri. Kala mongko ngucap sapa Zaud juga innahu min kaidikunna. Innahu sak temene rekayasa manane kauluki tegese pengucap sira ma jaza uman arada bi ahli kasuhan. Iku mingkai dikunna, iku saking rekodaya sira. Kau lagi tegese innahu kau lagi tegese pengucap sira majaza uman arada bi ahli kasuhan. Iku mingkai dikunna, iku setengah saking rekodaya sira. Inna kaita kunna satem rekodaya sira ayuhan nisa iku alimun iku gedhe. Sumakala mengkono dawuh sapa sinten Kitfir utawa apa jauh juga. Bojo sing lanang Kitfir. Yusuf wa Yusuf Arif mengo sira hadal amri sang ikilah perkara wala takurhulan ojo eling-eling sira ing ikilah perkara li Allah ya sia supaya ora sumrambah ora dadi menyebar apa ikilah hadal amr wastaghfiri lan jaluk sepura sira ya Zulaikha idam biki maring dosa sira innaki sak temne sira iku kunti ana sira menawa koti inat tengah sing salah kabeh atimina tegese wong sing dosa-dosa kabeh. Waslaro lan dadi kuncoro apa al-khobaru khobar wasa'alan terkenal apa al-khobar. Ketika terkenal Zulaikha seneng budake waqo lanis watun fil madinatin wa atul hadis. Waqo lan ucap sapa niswatun pira-pira wadon fil madinati ing dalam kota Mesir, Madinati Misra, kota Mesir.
Imro'atul azizi utawi bojone raja iku turawidu iku demeni sapa imro'ah fataha ing budake imro'ah abda tegese budak imro'ah annafsihi saking awak dhewene abdi atau annafsihi saking awak dhewene fataha qad syaghafaha hubba teman-teman ngridu sapa Yusuf maksude napa ndadekno seneng apa Yusuf ha ing Zulaikha hubban apane senenge banget tamyizun kola tegese seneng manjing apa hubbu apa seneng ning Yusuf siwa fakol dia ing telenge atine to jerone atine Zulaikha gila palu tegese daleme kol dia inna satamne kita lanaro kae tine ningali kita ing Zulaikha kita tingali video lalin ing dalam kesesatan foto ing tegese kesesatan mubinin kang jelas bayinen tegese kang jelas biya sebab senenge Zulaikha iya yo ing Yusuf iya yo ing Yusuf iki kula terangaken iki terus wingi mun kula terangaken dulu satu-satunya surat sing Qissatul Anbiya niku urut dan sampai selesai boten tentang ayat yang mutafarriqah boten tentang ayat yang video-video namun surat Allah Yusuf terus mulai cilik lahir sampai nyipi sampai tukaran khas keluarga ke dulur lihat boten dulur kandung sampai cerita setengah bayar yang di bojo impoten terus macam-macam sampai terakhir mungkin jadi rojo dia ngantos kepengen nang mati nang ketemu pengiran niku namung surat nopo Yusuf. Kalau nanti mau kitab tentang asifaan karangan Qodiyah dan ini cerita yang wingi-wingi kan pun ini cerita serius kata Qodiyah begini ujian terberat manusia itu para nabi maksudnya terberat itu ngeten semuanya terus berat ekstrim termasuk yang berbau ini esek-esek berbau seks ini. Artinya begini, untuk menjadi wali itu kadang dicoba wong wedok, niku rawani. Padahal umpama lulus dadi napa wali. Tapi seorang nabi yang bernama Yusuf dikorbankan Tuhan dengan tanda kutip, dikorbankan Tuhan sebagai contoh betapa dia nabi itu juga manusia dan mengalami hukum-hukum napa manusia ini disebut walaqad hammat bihi wa hamma biha. Karena Zulaikha sebagai manusia dia seorang cantik, menarik setengah gaya. Seorang bahasa kasar gatel lan dibujuk empotek. Ketemu pemuda ganteng. Sebab itu ketika perselingkuhanmu meh konangan ketber konangan bojone dan terbongkar nak sing karep iku bojone. Jadi ku Zulaikha ketber maklumi mau muni arik an hadza wa tawfiina wa tidak. Ya besok juga cek-cekno mari perkara. Ya dek kowe wis sepuro ning pengiran. Gak muring-muring. Mergo sadar dene napa? Jadi orang muring-muringnya kok orang krono sabar iku gak. Tapi krono dene napa? Jadi wong ora muring-muring ora mesti apik. Mergo tau di enggak ana wong lanang bojone selingkuh ora iso ngamuk. Pancen ora iso ngeke penghasilan. Lah dene melu mangan hasilnya sing wedok gak repot. Terus niku pun kuno. Yusuf dikorbankan Tuhan untuk mengalami masalah-masalah yang peka, rupa-rupanya urusan seks. Sehingga menjadi sunnatan mutaba'ah, menjadi sunnah sampai ila yaumil kiamah. Ujian-ujian dari wali, dari ulama, dari apa saja. Ini pun masalah umum. Dan itu tidak selalu rumusnya dijauhi. Ono sing diselesaikan lewat politik, ono sing diselesaikan lewat zuhud poso, ono sing diselesaikan di bojo judes di perbandingan sitok rumah tangga ini pernah macam-macam dengan berbagai cara pandang nopo manusia. Ini mungkin yang belum jamaah diketahui ini masalah Zulaikha cerita sekitar. Beberapa kali cerita tengah cincin. Ketika Nabi Yusuf syahwat dan Zulaikha itu sebetulnya bagi Tuhan tidak masalah, tidak menjadi app-nya Nabi Yusuf. Karena desain manusia, wong lanang itu didesain awal fitrahnya memang senang wong wedok juga sebaliknya.
Sehingga ketika Yusuf ingin selingkuh, ini gue pengiran jadi agak normal. Karena dia seorang nabi, jadi waktu sonten cerita, wabuk bapaknya, walhasil terus salah hilang, wabuk begitu. Bapaknya ini menulisan mujizat. Tapi dibalik itu wonten cerita ngeten. Suatu saat malaikat itu mensomasi Tuhan, ya Allah, yang benar aja kalau manusia jadi khalifah Tuhan. Jadi pengiran malaikat saya tak ngomong, aku dua wakil yang bumi. Ini jalurun gelardi nopo khalifah. Sinten Gusti wakile jenengan manusia. Takone. Masa manusia yang reputasinya atas jalur fiha majusi dia wasikut gimana? Gusti, masa manusia lho Gusti. Iya manusia. Kita ini kan lebih suci karena kita sering baca tasbih, baca tahmid. Manusia itu senengannya rese, ruwet. Jadi pangeran orang dijawab, oh ini alam mana tak lamun, aku roh di bangku. Malaikat kalau sing tetap ratimu, ini disebut malaikat Harut Marut. Malaikat paling kasus di Harut itu. Jadi Harut Marut, yang benar aja Tuhan. Kalau orang itu tidak mesti baik, itu sudah jadi khalifah. Iya, manusia sebelum apa ya dari pengiran itu lumayan manusia. Tapi gelem tak jajal. Gitu. Kowe ora tau selingkuh, ora tau merkosa wong, kowe ora tak kei nafsu. Dadi wajar ae ora ono grenge. Lah mung tak jajal tak wani. Nggih Gusti. Tenang, harus marut dan swarga di kei nafsu ke pengiran. Didono ning bumi. Lah pengiran yo kok. Medun pertama itu pas orang itu aduh. Abe harus marut langsung diperkosa. Langsung apa? Diperkosa. Dinya lah pengiran. Manusia itu nak ape merkosa ngenteni godho barang cek ruwet. Kowe langsung balas. Jadi dia ape manusia ape dino SMS. Terus kenalan, ngeteri apel cek ruwet. Cek napa? Luwe proses. Kowe langsung. Jadi parah kue, parah nopo, nuangi darut masuk. Nah, akhirnya pendeti malaikat meneh. Kue sorai itu, kan dibatal. Jadi eksistensi malaikatnya, status malaikatnya nopo dibatal. Mulanya harus marah itu malaikat sing kayak contoh Quran. Wa ma'unjila alal malaikat ini bila harusan nopo. Itu dianggap malaikat sing gagal jadi nopo malaikat. Sebab itu cerita Nabi Yusuf itu terus unggul, pangeran bangga. Orang bangga beruang, cerita bangga be Yusuf. Delok lah, wong ape selingkuh dhewean ora konangan ora sida. Berarti bagane pangeran ngenteni meh terus ora sida. Dadi sing sida ora sida dibanggakno malaikat. Jadi pangeran itu bagane mergo meh hampir terus tidak ada. Lalu sampean timbang wiridan ping 1000, maca la ilaha ping 1000, iku antuk emeh ra sida, iku luwih cepet dadi wali, paham. Lho niki tenan, syaraté ra sida lho. Syaraté ra sida ya syaraté menarik. Wis pokoke sing wedok ya wayu ya gelem tenan. Jadi nak sampean rong tau dicoba ngono iku ya ora jinane urung prestasi, paham. Kudu meh, ya kudu napa ora sih. Mergo malaikat dijajal harus marut gagal. Sing manusa sing sida ya napa? Gagal. Dan itu sampai Nabi ngendikan niki cerita hadis sahih. Ini kan urutane mun kula critakno niki sing cerita hadis sahih. Sab'atun yuzilluhu wa fi zillihi yauma la zilla illa zilluh. Nanti ning aras ning gone ora-ora masar. Iku ana wong sing diupi-upane pengiran. Ketika orang lain tidak ada atap sama sekali. Ini termasuk seseorang pemuda. Ga'adhu imro'atun datu jamalin baman jibin. Pemuda yang digodoh cawe itu wayu menarik. Pas sampai gelem muni imdi apa? Oh, gak itu aku dino. Pengen. Di syaratnya rasido ya orang yang godoh. Paham gitu. Jadi Pak Mustafa ini rapati deto. Mereka rata orang yang apa? Paham gitu. Orang deto. Buatan lebu nih. Jadi dia ini rajina dihitung kayak waktu rajina bewet pokoknya dianggap barang rano nafsu ini. Tentu manusia tidak dihitung berpahala saat dia tidak zina pada kambing, pada ayam, pada pohon, pada batu karena tidak ada sahabatnya. Justru dianggap meninggal zina bergono nopo. Mengenai kalau nanti cerita dengan Yudhiki,
Ada seorang wali ndonga ya Allah kula niku nampi wong wedok seneng banget. Mbok jenengan ilangi sahabat kula. Ben kula ora tau zina. Jawabe pengiran. Nak sahabatan tak ilangi kira tak tulis perkara ninggal zina. Iku padha karo kowe ra zina mbek watu mbek wit padha-padha rasa ya. Mari tak itu gajaran yo berjuang ninggal ngempet niku. Dadi mari berjuang ya napa? Ngempet. Dan ini cerita. Wonten cerita Malik, ini kisah hadis sore yang masih seputar hadis sore. Ada seorang Bani Israil, ini misalan wayu banget. Udahnya gue suntak ngamen, supaya pemuda di kawasan itu gak ngami, gak nyenengi misanane. Mereka apa dibagi? Bedino pahar kowe dituruti. Dia kerja apa saja demi biaya misanane. Dia rakyat mau demi ben tertutup untuk lelaki nokola. Suatu saat misalnya mulai curiga, Mas sampean kok ngapian be aku terima misalnya. Beri cerita, aku seneng kon. Bareng waya pacet tuh, nggak ada makanan, nggak ada apa, tinggal dong kayak imangan model itu. Bareng keluarganya udah kelaparan, iya tapi ono syarat itu juga tak kumpuli. Akhirnya karena terpaksa dan sebagainya, tapi itu mau. Pas pun hujan badai bersetubuh. Ini yang pengiran, terus gak situ, ngamalku tak pasno kabeh, aku di pengiran. Nah, ini ceritanya kajian. Suatu saat, pemuda ini ngalami satu peristiwa, sampai kancane kali, berarti pemuda 3. Ini sing sitok, tenggiro gunung, mlebu gua, wonten hutan, terus gunungnya tertutup. Terus sing sitok doa ya Allah, kula niki masih ada 6 sampai berikut rumah ibu kula, nak panjang niku saya. Kula tulungi, panparo jabur jatang, terus wonten apa gunung buka satu. Sing kita ya Allah kula niki majikan pas dura kula pae satu kambing minggat cukup tembung wedhuse kula rumah bareng kula rumah nanti berpuluh-puluh tahun pun dadi pirang-pirang nanti mabelal jabal bareng dura teko Pak majikan aku dicek tahun untuk apa wedhus sitok iya wedhus sitok tak jaluk kulo waktu di semono 100 200 meter. Lho kok menyek aku pas itu kok 200. Lah kowe terus ilang tak rumah sama anak terus iku pek kabeh ngono anake wedhus semene. Mboten menyek ora pek kabeh nyembah anak wedhus. Mati aku sa. Ya Allah jika saya ikhlas mengamalkan itu demi jenengan maka terimalah. Terus fan parojat hujatan. Terus nopo terbuka 2 pintu ini. Sing kita niku wae dalil wali ini mau modal ngempet lah ini gimana sampean kepengen niru sing tahun nakal-nakal itu jadi wali ra usah wiridan ra usah sedekah kok cukup ora tiba Bang cukup napa lho tenan iki ana cukup napa ora tiba sing ketiga nih Gusti kula niku budina lomo misanan kula wes kula napa koi kula sedekah tujuan kula bentuk niku ben napa bentuk bareng pas bentuk kula ra sida demi wedi jeneng enton fanfarojat kulo ampun tak kabeh. Berarti sing sitok modal sedekah, sitok modal waliden, sing sitok modal apik mbek napa karyawane, sing sitok modal orasi. Ini penting kula aturaken karena selama ini orang merasa ibadah itu kalau istighosa, kalau toreko. Ibadah dalam Islam itu hanya 2 itu. 1 fi'lul wajibat, kayak kita sholat, kita zakat. 2 tarkul munkar. Jadi kalau kita tahu mungkarot itu ya cepat juga jadi wali gitu. Asal ora sidonan, syaratnya mau ora sidodok. Tapi masalahnya sebagian kan sido tenan, itu mari perkara. Paham ya? Dan ini kula aturaken. Dan itu dalam legenda Nabi dikorbankan dengan tanda kutip, yaitu Yusuf ngalami tenan, paham? Ora sekedar teori ngoten. Jadi berarti dadi Nabi ngono iku tenan. Tahu dialami. Nah, Abdul Qadir kan enak. Beliau Sultanul Aulia, orang suci, segala perjalanannya suci. Enggak pernah dikorbankan Tuhan, tahu ngalami begitu, paham ya? Jadi gampangannya enteng si Abdul Qadir, ngoten, paham ya? Lu isen lu wong tahu ngalami ngoten niku napa? Artinya cobaan Nabi Yusuf luwih gede timbang Abdul Qadir karena beliau dikorbankan untuk pernah ngalamin wahaman apa? Biar dan paham ya. Nanti Abdul Qadir jadi wali kan mulus. Paham ya?
Mulut zamane ya beliau soleh mulai cilik ya soleh, ya terus soleh terus. Nabi Yusuf diangkat jadi wali tapi enggak mulus. Coba yang sifatnya di kriminal, cemplung non sumur dia tahu, intimidasi figure dia tahu. Lo lagi ambekan TikTok, lah bebas dicoba setengah bahaya, tidak selingkuh. Bareng coba selingkuh rasido kan wis sukses loh, ngedari selingkuh. Lo malah di penjara atas tujuan selingkuh. Mereka bareng kepapatan majikane sing lanang, sing wedok cerdas. Cara jenengan ati Yusuf diapakno? Mosok kepen nyelingkuhi kula sebagai keluarga bojone jenengan. Iya lho, cari Yusuf. Dia ngajak malah aku sing situ duduk di penjara. Jadi nasibnya lah terus bercembur no sumur, berkorban seks, baru pun apa di penjara. Wes ngono sak kamar be wong mabuk-mabuk, ora pusing. Jadi kalau baleni malih sebetulnya kenapa Nabi itu dianggap aghamun nasi balaan karena dalam banyak hal bahkan beliau itu menjadi korban percontohan termasuk misalnya Abu Yazid Al-Bustami, Abdul Qadir Al-Jilani itu tidak ngalami meskipun beliau ini wali tidak ngalami kita pengiran nganti ngono paham ya? Lah Nabi itu dikorbanno nganti ngalami dewi Muhammad dia ngalami apa? Nabi Yusuf si apian, yang paling parah Nabi Daud. Wah parah benar Nabi Daud. Nabi Daud itu bujur sangat merosot. Babunan sangat merosot, rosot dia kudune selengkap tuh. Pinter sangat mulah. Rosot dia kudune selengkap. Lu boleh ambil bujurnya menteri ini. Orang itu orang seneng. Wah sedan tenang deh. Ngerti kandani penasihat, tapi jangan mergadah sangat merosot. Ya tapi apa yang ikut? Karena kuatan orang koyok. Iku. Lah niku teng ngene cerita kitab-kitab. Nah niki boten hati soe. Ya bodoni tapi ora ono cerita liyane. Artinya ora ono dalile tapi ulama tafsir nganggo iki kabeh. Ya ora mesti bener, ora mesti keliru tapi. Niku teng ngene kitab-kitab diterangno Nabi Daud pas wiridan. Jadi dene sudah menghindari wiridan. Berdua wiridan. Wiridan ono walang mat nemplek teng jendela. Walang iki kok api, walang kok dibudak. Tak kepala dia pinter melayu, udah melayu, malahnya mau di kepentingan, apa membuat neng sumur, di mana udah buat kedok, kepentingannya walang, tenang, warang dibedak, pokoknya kelima ke untuk sumur, sing orang itu nopo, ada itu imratu lian, bujune menteri, mau kasil kadatnya hilang walang itu, Nabi Yusuf ganti sebab, Nabi Daud ganti sebab, saya eling walang, eling sing nopo. Ini tenang. Oh mana gusti lalai. Nganti penasihatnya yang ngandani, iya tangan mulut sama bujur terapi rano sing koyok, iku sesuai kuat, sing lanang diceluk. Mugo ya mugo, bujum mbok bekas kita ijoli, tapi kok tak rapi. Ya, menterinya sungkan loh, menteri tak murah santri, tapi nanti kok mumpun jadi kita gitu, nah mungkin itu nama-nama, tapi kalau pikirnya sungguh, ya pikirnya, lah pasti pikir itu konten peristiwa Nabi Daud itu karena seorang raja, istananya itu ada 7 lapis pintu, 7 lapis pengapalan, 7 lapis nopo pengapalan. Pas beliau di istana, pas tenggene itu kamar pribadi dibujuk wonten 2 orang, ini disebut Fafazi Amin, ini disebut nopo Ittasawarul Mihrab. Ibdaqalu ala Dawuda Fafazi anapa minhu. Kenapa Nabi Dawud kaget? Normalnya tamunya raja itu prosedur lewat pengawal, lewat macam-macam. Itu keamanan dalam keadaan siaga. Tahu-tahu ada 2 orang di depannya. Nabi Dawud kaget. Wong sujud sono dulu piye? Kata orang-orang itu kalau lah tahu, jenengan rasa kaget. Nabi Dawud ya tenang mawon, duduk di istana, santai mawon terus. Ini Nabi, ono pun, ini Osmani Baro Baduna, ini pulau bersaudara Tuhan, bukan nopo jadi kita kulon di dulur kulon di wedhus sangat pulau sana, pulau di sitok di jalur, cara jadi kan, Nabi Daud pede, wah, gua atar gubernur di sangat pulau sama, ono dulur sitok di jalur, pun ngoten tenan, yo semuanya dulur gubernur. Bareng ngoten sing loro nggih pun nak ngoten kula pamit. Bareng pamit ilang.
Nabi Dawud eling lho iku ora aku. Lha iku ora aku nangis. Nangis. Terus sadar tenan, terus batal awal. Gak itu, cuma gak itu PPN. Niku sing disebut inna hadza akhi lahu tis'u wa tis'una na'ja wa li na'jatu wahida faqala aqilni wa ajani fil kitab. Dulur kula iki wedhus 99. Lho kula dhewe tak iku digawe. Wis ngono dekne menang. Nabi Dawud pede kala lakon dola maka visuali na'jatika ila ya. Kowe pun tak oleh ndole. Dia 99 kok iki njaluk sing duwe musi. Dari malaikat Borowal Qadar rajul ala nafsi ya wis keputusan iku ya kaya sing alami rezeki Nabi Yusuf iwadun nadawudu Nabi Dawud iwadun nadawudu annama fatannahu fastal para rabbahu wa qarrara ki'au wa ana akhirnya Nabi Dawud nomane sujud istighfar bareng dene istighfar lali tenang ambil ayune bojone udah lali tenang nah pengirane ya seni nak wong wis lali Uria ditelur gak situ dong gak situ gak situ Uria gendena mikir tentang mulai Nabi Dawud kadung seneng orang situ akhirnya tetap dibekat mun jenengan mirasi dolah tapi mun kadung kula kena jadi Nabi Dawud yo tobat akhirnya tetap mentok ya pangeran yo lucu ya tobat akhirnya tetap napa mentok bisa dipraktekno ora ning awak-awakan kok. Ya tobat, tapi akhirnya napa? Walhasil kilai bahkan sing dadi ibu Nabi Sulaiman sing bojo tuan buri niku. Rata-rata riwayat darani Sulaiman itu lahir saking ibu sing mulia. Jadi ibu hasil produk rawang adus. Mulane Sulaiman anak yang bapake duwe status lumayan parah meneh besar ukur yo. Ane bapake parah anake luwe napa? Bedane nabi rapi menutup. Dia parahe padha. Lah artinya gini saya ulang lagi. Kalau si Abdul Qadir Abu Yazid Al-Bustami untuk jadi wali enggak perlu dikorbankan Tuhan untuk contoh-contoh sing jorok. Nabi Dawud dikorbankan pengiran iki lho wong lanang nek wong adus ra iso turu. Pemenang Imam Mustofa iki contoh. Lho kira-kira kita sendiri tidak punya lho nyali dadi korban dadi napa? Kok pikiran kula apa contone rugen pas adus cuma kal tenang. Ora usah ruwet-ruwet lewat sinten Uria yo dipegat dikawin kok. Itu susahnya jadi nabi. Bahkan kadang jadi percontohan kesalahan. Lho kan, komani kan yo isin, wong kok digawe contoh apa? Kesalahan. Meskipun akhirnya cara akikah mimba fi hasanatil abrar sayyatul muqaddim. Contohnya Nabi Adam. Nabi Adam jadi nabi pilihan, sausé salah. Mergo Allah menitaken swarga iku ora kena didamel anak pinak. Padahal Nabi Adam kepingin duwe anak putu Rasul. Ciri utama Rasul iku dadi nabi, nabi dakwah. Ciri utamane dakwah iku ana wong nakal. Swarga ora iso nampung wong. Akhirnya Nabi Adam ditebir salah, diusir ning bumi. Bareng bumi ana wong nakal, ana wong macam-macam. Kasil anak putune dadi nabi. Cara dadi nabi ana wong nopo? Mulane kalau bolak-balik matur aja geman jadi wong sing tukang jaluk duman pengira. Kali Gusti kula ben dadi polisi sing sukses saged nangkep penjahat. Niku nak pangeran nyebadani donga ndadekno sampean polisi. Tapi pangeran nak penyebadani gelem ra gelem kudu gawe penjahat. Bareng digawe penjahat kuwi iso nangkep. Mergo nek ora ana penjahat donga berarti ra mandi, ora iso nangkep napa? Foto gendong Gusti kula ten dadi wong alim sing manfaat. Iku nak disembadani gawe wong alim roken musuh hati ke bodoh kon ngaji ku. Berarti gawe wong alim tapi ana korban ana sing digawe napa? Mulane jare wong alim hakikat aja geman ndonga sing detail. Mergo nanti akibatnya buruk. Akibatnya napa?
Sekarang saja yang kita lihat, dulu ketika Pak Harto itu represi terhadap pondok, itu kan kiai itu mau kapan ono sistem pemerintahan sing wong kiai. Ketika Pak Harto akhir-akhir seneng kiai, pejabat TNI seneng kiai. Ya potensi kesalahan sekali salah bareng-bareng kiai pejabat. Jangan-jangan keakraban kita lebih berisiko pada agama ketimbang zaman kita ada butuh apa? Potensi riskannya sama, paham ya? Potensi riskannya apa? Juga tuh balik. Tapi ucap waktu nakal, mana lagi marah kiai. Jadi nakal yang para kiai apa? Gue harus nakal para kue nang kecoba. Terus menengah, pokoknya kabel kertanya pengiran udah coba komentari teman. Jadi nak ngomentari ngene, wong waktu nakal orang para pengiran. Mereka nabi pengiran nang arah selingkuh aman, gitu geman, gitu jadi menamani parkia. Iya, jadi bahasa agama kan gitu. Ono wong nakal itu ora parek pengeran. Bocah itu lodor nakal, mari rata gelempar kiai. Iku begitu bahaya, lho nak parek juga bahaya, Pak. Tingkat imane piro, paham ya? Ora usah muni kok oke muni. Mari kudu nakal, ora gelempar pengeran. Ki muni ngono wae, ora usah muni kiai, paham napa? Kena pengeran kan gak bahaya. Ora ono potensi selingkuh. Kadang kita kan, mari lah gelem parki ayo, jajal lagi parki cerukin gitu. Wah, apa lagi versi? Kemudian versi itu jadi terkenal usul. Jadi pencaman betapa susahnya jadi nabi. Uang kok dari contoh kesalahan. Jadi contoh apa? Kesalahan. Nah, kitab-kitab saya ini ceritakan versi itu dia usul. Dia murid sudah usul berkabeh sambil usul. Suwetan itu. Kakwati kudu akhirnya suruh setan turun tangan iblis. Walaupun bukan sakit. Dari profesor dari iblis ya takut dewi. Ini walhasil dari ini berubah jadi suwan liku. Nah kiai ini tak ada 10 rakaat, saya ini 20. Nah kiai ini foto Daud, saya ini foto betina. Oh ya rata menang. Kiai ini lomba ibadah gak tahu apa? Gak tahu. Jadi saya tahu ini. Coba santri ibadahmu rata kalah gak? Gitu banget. Ya ini soal tahajud setengah malam, ini tahajud full sampai situ. Wah, tahu menang ya. Kuncinya apa sih? Sampai cerita. Nih juga, pulau nih nanti mati ya. Yang pulau sholat tahajud, pulau leling masjid pulau tambah malah lagi. Berpuasa pulau kesel leling masjid pulau tambah. Mungkin itu nggak kuncinya gitu kan? Semuanya boleh. Dan aku pilih. Dia nak tunjuk ke nanti masjid. Mulai nakal. Ini cerita-ceritanya ulama. Sampai percaya kena orang yang kadang cerita. Jadi orang kita apa? Benar orang habis jelas orang habis. Apa itu? Zino. Gede. Nah zino kita ni apa? Mata ini. Cuma gede ni. Jauh-jauh mata. Memfly lah. Nyambung. Wah, tetap sebenarnya. Alhasil pilihannya dia kasih tahu memfly, apa? Nyambung, ngobrol. Tidak nih warung remah-remah. Ngefletok loh, janji yo bang ngefletok mau. Bareng pun ngefly gak sadar. Orang mulai bisa anggur nakal di Joko ngwetok, sing Joko diper. Sing lanang kok muring-muring di paten. Jadi kok ngefly. Akhirnya dosa merkosa dina yo kasil. Dosa mateni yo napa? Kasil. Mulane ulama fikih banyak yang menentang bahwa dosa terbesar itu mateni, bariku zina, bariku mabuk. Banyak yang menentang. Diwolak-walik padha. Mergo asal usule mudah bunuh karena orang mabuk. Coba kecelakaan di jalan itu mayoritas karena faktor nomor. Mabuk itu dari niat tidak bunuh saja bisa membunuh karena mungkin tanpa kesadaran akhirnya nabrak orang. Itu ini kalau cerita akhirnya berarti gagal jadi dia. Lah, nah khusus para nabi itu dikorbankan untuk contoh-contoh begitu. Tapi dia selamat. Ya, tapi isinya kan harus jadi contoh. Jadi sepanjang sejarah ila yaumil qiyamah wong ngenang Nabi Yusuf iku ya wahaman apa? Jadi ini dikenang seorang lelaki ganteng sing digoda perempuan setengah bayar sing dene lurus tapi tetap dikenang wahaman apa?
Tapi apa? Kenapa Nabi Yusuf mendapat derajat yang spesial di mata Allah akhirnya? Setiap wong sing tahu zina, sing tahu nakal, sing tahu ora bener, tetap inspirasi tobaté adalah Nabi Yusuf sing tahu masalah wae ditampa tobat. Lha iku sirrun min asraillah niku Allah piyambak sing kabeh semangate wong sing nakal tobat terinspirasi Nabi Adam. Lah ya Nabi Adam sing tahu salah, diusir sama swarga wae itu dadi nabi. Akhirnya semua kesalahan Nabi menjadi inspirasi dan panduan bagi mereka yang pernah salah dan ingin coba. Tapi kan berat karena dicontoh langsung. Sing mari resiko wajib Nabi itu kan dia ngalami langsung. Jadi percon. Misalnya gue ngandani wong sing sabar anak mati. Dari sakile anak mati musuh ben dadi duros, dadi celengan ning akhirat. Gue ngandani ngono enteng anak dhewe ra mati. Lah Nabi Muhammad ngandani ngono contone anake mati kabeh tenan banget. Kanjeng Nabi putrane mati cilik kabeh kecuali Fatimah Praworo. Kanjeng Nabi ini sami ngalami tenang. Begitu juga bojo Judes, Nabi ngalami tenang. Apa mulai wae Aisyah kudu muring-muring, turun ning lawang tenang. Bojo pas kudu muring, temantang tenang nang lawang, pusing tenang. Allah. Lah Nabi Ibrahim sama delok teng tarik-tarik. Dekne ku seneng Sayyidah. Mergo amat. Ciri utama bojo iku nak ayu nek amat ku sopan. Nak anake wong terhormat yo ayu tapi judise gak karuan. Siti Sarah rada judes wae. Ibrahim luwih seneng ning gajah. Akhirnya belum rasul dipisah. Siti Sarah tidak kok Palestina. Siti Hajar tidak kok Budiman. Wedi ngadepi dua judes tetap nopo ngalami jadi contoh orang tadi Nabi kita Khadijah ini pun kabundut tapi satu-satunya istri yang lahir no turunan itu namun kita Khadijah jika ketika beliau wafat itu sering nganggaran temu iman niku sopo yang suaranya Khadijah mereka konjolnya Khadijah ngerti Nabi gagal cara tadi mayoran yang boleh kambing Aisyah ojo lali kanca-kancane to posisi Aisyah gak terima kanjeng Nabi jenengan sampe nyebut wong elek tuwek padahal mun digenti sing nom rawan rupane sinten Aisyah jadi kepengin marno Aisyah kanjeng Nabi mulai gak tau ngelem Khadijah gak tau ngelem sinten Fatimah gentenan protes lha iya kanjeng Nabi ibuku dinyak tua kok gak bela kok malah menengah jadi kepengen to atine Aisyah disomati sinten Fatimah akhirnya Aisyah di atas angin kok dhewe bojo paling ayu akhirnya kanjeng Nabi mari Fatimah ini lho ben Fatimah mari ora pokol Aisyah ben mari gak pokol ben gak sombong kandhani yo kowe pancen yo ayu yo perawan bojone kanjeng Nabi paling disenengi kanjeng Nabi yo kowe tapi sayang itu ibu roh untuk Joko kue perawan ayu terima untuk duduk langsung lemah Aisyah semenjak itu rata ngenyek sinten bicara suwel umur 40 tahun untuk kanjeng Nabi pasjakane selawe tahun Aisyah perawan jarane paling ayu terima untuk duduk kanjeng nah ini Fatimah diwarannya lho dan Aisyah umari kandhani icetok ibuku Khadijah rapat ibu sinten Sayyidah sinten Fatimah icetok ibuku iku rondo untuk Joko kowe iku perawan jare ayu triwa untuk dan iku Aisyah ora tau meminta Khadijah artinya apa Nabi juga jadi contoh betapa tidak mudah memanage keluarga kepengen nyenengno iki ngrugekno iki jeneng iki oke, ya ora bare. Ya sampai ila wafati, sampai kabun. Dan itu normal dalam sistem basaria, itu normal. Kadang kita ini semua jadi kiai karena keluarganya ideal, ini sopan. Sampai sing lanang rawani bantah. Nunggu anak itu itu rawan dunia itu. Lalu keluar alhamdulillah termasuk kiai yang paling boten kepengin.
Jinan nang toko-toko kula dereng nate ngongkon bojo kuwi kopi nang mboten loro. Nggih tak gawe dhewe. Nah teko ya terus teko ya atus bariku gawe kopi dhewe iki jam. Demen kecewa. Demen apa? Mbek itu anak pas waras ya hormat tenan, pas ra waras ngamuk malah lara ati. Kula be anak nggih ngoten, mboten nate ngongkon ngatur-ngatur mboten. Kalau tak dengar dari pengiran Gusti, kalau melok ngatur orang sing ngatur tetap jenengan, jadi kalau orang melok. Kalau jenengan sing pengiran sing tanggung jawab, gimana? Jenengan. Ya karena kalau banyak syarat, nanti kita akan banyak kecewa. Nampun dia. Atau mau lanang kan berlebihan. Bayang lalu mau disambut bujuni, sebelum bujunya turun ngorok, nanti terus didugaan mau ngamuk, malah lorot. Sing dulu, ketika kopi, bariku rokokan, bujung tangis, mas itu kok ya. Ngoten kan pun, gak usah nopo repot. Kadang kita pakai standar ideal, istrinya juga bayang ideal, sing lanang teko bawa duit. Bujune bayang ideal, sing wedok nyam. Jempule padha meleset. Sing larang teko ya ora go dhuwit. Bayangane sing lanang sing wedok ngorok ora nyambut, Dik. Nggih, kan demen apa? Kecil. Nah, nabi-nabi dulu tidak begitu, tidak ada target-target ideal dalam sistem nomor keluar. Ini Rasulullah itu bolak-balik ngalami ngoten. Sampai nanti beliau itu azam bagi megat bujune iki nanti. Ini ketika Nabi merasa bahwa futuhat, setelah Nabi futuhat, setelah beliau kaya, makmur, niku nyongkone buju-buju itu hanya Rasulullah. Sehingga garwa-garwane ya Rasulullah, dulu kita miskin ya mangan roti, dino boten, dino mangan juga boten apa-apa. Sekarang jenengan futuhat, sudah kaya, masa gini-gini saja. Padahal perasaannya Nabi sebagai tokoh, dan beliau sadar bahwa ghanimah itu tidak milik pribadi. Beliau merasa tetap miskin. Ya, ketika melimpah harta dari Mekah, dari Khaybar, tetap merasa miskin. Akhirnya kan Nabi, iya tak turuti, tak turuti, tak berbukarap. Tapi umat tikunna, wasar tikunna, tarokan jamilah. Tapi kita pekat. Wong kue rabi aku jadi krono dunia. Tapi nak kue rabi aku krono aku Rasul, ya terus Nabi meriamnya bujuni Nabi digertak. Ini ya Rasulullah kalau Nabi jenengan krono Rasul kerelah. Jadi Nabi sendiri itu juga gak mudah mengendalikan istri-istri ini, terutama badal futuhat, tahu tema makmum. Masa jane mengendalikan istri zaman kita miskin lebih gampang. Cuma anak marah teman-teman ini banyak. Tapi nak juga teman-teman dia luweh nawa. Dan itu Nabi semua ngalami dan itu tidak masalah, tidak itu normal. Sampai ayat ingkuntum naturinal ayat dunya wazinata fata'alaina umattikunna wa usarrikunna sarohan. Jadi wa ingkuntum naturinal wa rasulahu wadaral akhirata fa'innahu a'adda lil muhsinatin minkunna ajran wa adina. Juga ngalami polemik ini. Akhirnya Aisyah ditakoni, apa kowe mulai sik takok bapakmu nerusno rabi be aku ta ora? Milih dunya apa milih Rasul? Aisyah tersinggung. A'alaika astasyiru ya Rasulullah. Masa urusan milih jenengan sampai dunia kok kula butuh musyawarah bapak. Saya putuskan sekarang juga milih jenengan. Akhirnya Aisyah muni, ikhtar tu kaya Rasulullah. Terus liane ya ikhtar tu kaya Rasulullah. Jadi Nabi kesempatan. Melaratlah waktu. Dia kaji Nabi melaratlah. Dasar Nabi malah gaji malah dua ahli miskinan wa amin dengan miskinan tutup tetapi. Bujum diatur ngono ya tak balak wong minta minum pakai pelan. Tapi kula bojo kula tetap latih. Kula tuh alhamdulillah tetap salah. Hanya tak latih nggih. Kula nu pola hidup secara pribadi itu ala wong miskin. Nggih biasa bapak biasa nggih kanggo standar omah. Mergi kula ulama, sampean ra kudu niru ra kuat. Kula yakin. Tapi harus ada yang berani mempraktekkan gitu, wiling-wilingan. Nah, Nabi juga pernah ngalami begitu, wiling-wilingan. Bahwa itu pernah ada dalam sejarah. Sampai saat
Dan ini kalau cerita balik cerita, kenapa Nabi itu tetap lebih utama ketimbang wali? Jatuh Qadir tahu ibu-ibu orang tahu maksiat. Mulai cilik mawon nak Ramadan gak gelem menyusu, gara-gara hormat bulan Ramadan. Mulai kecil itu, tahu itu. Tapi kenapa Ije Abdul Nabi Yusuf sing tahu meh selingkuh? Mergo meh itu bagian dari proses wali, Pak. Meh rasido nih, orang tabane rasido, ini kena rasido batabai terus bayar. Meh rasido itu bagian dari proses nopo wali. Meh rasido, perubahan ini terus dibuat. Hampir dan tidak jadi, itu bagian dari proses berat loh. Hampir nang raja itu berat kan. Paham ya? Terus gelem. Jadi misalnya rasido kalau sing wedok melayu, ini ku rasido wali. Ora katile mergo sing wedok. Gak mlebu napa? Orang. Jadi meh dan mungkin semua segalanya siap. Terus napa? Orang. Ini kumpul, tahu sampai tahu ngalami sana jadi wali tenan. Terus tahu tahajud. Lho niku wonten hadise sok tenan, asal rasido, meh. Pokoke syaratnya apa? Rasido. Lah niku kula cerita tentang hadis sok tentang ceritane Nabi 3 pemuda Bani Israel sing kita dadi wali mau modal ape nyelingkuhi misanane wis meh. Ora napa? Itu berdasar ini akhohu mereka di pengiran orang berkata yang itu melayu betul paham ya ini perlu kalau aturakan karena sekarang itu banyak kebodohan masal di mana mensyaratkan wali itu harus ideal mulai kecil orangnya ideal juga seakan-akan orang yang pernah salah itu terus tidak bisa jadi wali itu salah besar Allah bisa ngangkat siapa saja meskipun punya masa lalu yang buruk karena itu tadi cerita kisah Nabi sendiri kayak Adam itu punya zuriat Nabi Muhammad justru setelah diusir penghuni. Toh musirin pangeran itu tetap fi rahmati. Jadi ku Nabi Adam pertama turun itu tenjeda. Hawa teng India. Wakilah dibalik teng jelas jeda dalam putih India. Terus kepanggil teng Jabal Rahmah. Mulane darani Jabal Rahmah mergo kenangan pertama Hawa kepanggil sinten. Saking suwene ra ketemu sama-sama merasa asing. Terus kenalan. Jenengan sinten? Kula Hawa, jenengan sinten? Kula Adam. Terus rangkul-rangkulan meneh. Diarani ta'arufa saling kenal. Disebut napa arufah sama kata kenal ulang. Kenal ulang disebut napa? Arufah. Berhubung itu cerita dua kasmaran Jabal Rahmah saiki nggo tawasul nak Rabi ben kasil. Lho kok dadi nasibe yo elek. Dadi silsilahe pancen seputar Adam dengan sinten? Hawa. Jadi kasmaran meneh kasil teng mriku. Tapi dua sejoli sing tobat ora dua sejoli sing akeh mesuk. Lah saiki digo contoh-contoh wong sing ora karuan. Tuku ning Jabal Rahmah yo ora. Lalu kalau pas umroh gue munggah ditakoi, Pak agak naik, Pak mereka tuh nakal. Sebetulnya dalam semua hadis Sahih itu Nabi pas Sukoh itu tidak sampai naik Jabal Rahmah. Semua riwayat mengatakan indah Sohar, waktu-waktu sungguh gede Nabi ketemu, tapi tidak sampai naik ke Jabal Rahmah. Karena Nabi dalam perilaku haji, ini musim haji ya kalau terangkan. Kalau mulai tanggal 1 Zulhijjah sampai sekarang itu sinau bab haji. Kalau nggak ada tradisi, kalau musim haji ya saya sinau bab haji. Semua kitab, mulai kitab modern sampai kitab kuno, mulai dulu sudah berpuluh-puluh tahun. Saya punya tradisi kalau musim haji itu belajar bab nomor. Kalau ngaji-ngaji mesti tampak tenggulo lah, kawasan itu ada tampak. Biasa tampak yang aneh-aneh. Nah, semua ngalim takut ya lebih angel, orang awam juga aneh. Orang angel tapi takut aneh apa? Aneh. Gus, jadi ini nanti ngeloni soko negoni Masjid Haram terus singgirian gue nyandang dulu kemari juga. Masjid Haram ini saya ono soko mak singgirian sehingga nyandang nopo dulu. Aku kaji India senengane ngeranggol itu. Nah kadang ngeranggol itu ben nopo. Juga ya ono sing takok ngono. Iya, bisa ngeranggol itu kono juga untuk 10 juta ngeranggol. Pokoknya wong apa-apa tak kok iku aneh-aneh.
Kejarane nak wong pegatan tapi rapi benang itu munggah Jabal Rahmah. Iya. Ben itu. Anu iya. Apa aneh-aneh napa? Kalau terangaken nggih. Nabi niku ngendikan kudu ani mana dikasih. Caraku haji iku nur. Tapi dalam tarikh yang disepakati ulama, Nabi namun sempat haji tidak. Niku hajatul wada. Karena tahun 7 Hijriah niku lagi ke umrah di Qadar. Tahun 8 niku Qadar, terus ya akhirnya tahun 9 niku wonten hajatul wada. Tahun ke-10 Kanjeng Nabi wafat teng Madinah. Dan itu pas teng haji wada niku ngono tenan. Kanjeng Nabi selalu menghindari perilaku yang rawan disangka wajib. Eling-eling yang rawan disangka wajib. Misalnya begini. Kefiahnya haji itu kan 3. Ini sudah dikot tamattu. Haji paling ideal ini ini haji penuh sempurna. Kemudian setelah total baru umrah. Kedua kefiahnya tamattu, yaitu umrah dulu selesai baru nopo. Ketika nakalan kiron diropel, kiron mana nopo? Lah itu Nabi supaya 3 kefiah, kan tidak mungkin Nabi dalam haji 1 kali kemudian menelurkan 3 kefiah. Wong beliau yo awake mung sitok. Akhirnya apa? Ketika Nabi teng ngene Mina, niku wonten beberapa peristiwa. Misalnya sauda, kowe ku gendut nak mlaku lambat, wis kena nafar mulai saiki. Akhirnya diterangno nak ngono awal nafar itu mulai iki, ora kudu ngenteni iki. Misalnya setelah wukuf di Arafah, asal wis masuk intisoful laili, sudah boleh tawaf ifadah. Jadi min nisfil laili lailatan nahri. Sudah itu. Badan nisfil laili wong kok Arafah wis oleh kembali Musdalifah. Dihitung, ambil ulama dihitung. Ternyata Nabi itu supaya 3-3-nya dipraktekno, ada orang yang disuruh. Misalnya, Saudah gue ngene, Aisyah gue ngene. Sehingga ngendikane Aisyah ketika ngeliwatkan haji, faminna man ahalla bil haji, wa minna man ahalla bil umrati tumal haji, wa minna man ahalla jami'a. Ini disebut haji nawawi. Begitu juga menyangkut nafar awal, nafar sani juga begitu. Begitu juga masalah tawaf ifadah. Niki penting kolaborasi. Nah, sing dikenang Aisyah itu tunggal. Niki menjadi peringatan. Kanjeng Nabi bareng sakit haji itu ketok suwun. Suatu saat Nabi ketok suwun, kita ceria, mergo sakit menguasai Mekah lagi. Ka'bah sudah bersih dari berhala-berhala, Nabi seneng sekali. Saat ini pun Nabi mlebu Ka'bah. Mlebu Ka'bah dibatuli Bilal saat wonten tiyang membatuli Nabi. Walhasil Nabi sholat dakhilal Ka'bah, sholat di dalam nama Ka'bah. Ketika Nabi keluar murung susah, kopi sang nafsi susah murung. Aisyah tanya, ya Rasulullah ketika engkau berangkat kelihatan ceria, tapi setelah keluar dari Ka'bah kok malah kelihatan murung. Kanjeng Nabi dengan ngeluh, ini benar toh jadi peringatan. Ben wong sing mlebu Ka'bah ora sok nggih. Kanjeng Nabi ngeluh, niki saya punya sanadnya Sahih. Semua ahli hadis sepakat, cara riwayatnya persis seperti yang saya katakan ini. Ya Aisyah, wajib tu anni lawat. Aku itu ngeluh. Cek seneng mau aku ditebir mau gak sempat mlebu Ka'bah. Wajib tu anni lawat. Aku seneng mau orang mlebu Ka'bah. Kenapa ya Rasulullah? Saya takut ini dianggap perlu oleh umatku dan umatku menjadi repot gara-gara bersyarat masuk Ka'bah. Gara-gara hadisnya Aisyah ini menjadi legenda, menjadi hukum ila yaumil qiyamah. Nak syaratnya tawaf ora kudu mlebu Ka'bah. Mergo Nabi mlebu Ka'bah malah ngeluh. Lha umpama Aisyah gak jumpa per, gak ngumumno, mesti kuwi dianggap rukun. Mergo kudu ani mana sikapun. Apa sing tak lakoni pas haji iku iso dadi rukun, iso dadi wajib. Berhubung Nabi
bar mlebu Ka'bah terus di cancel direvisi. Aku seneng mau merasi do mlebu. Mergo kuwatir kok umatku nganggo wajib terus memaksakan mlebu. Iku hebatnya. Mana kalau pesen gitu, nanti ulama-ulama, ojo geman ngelakoni apa-apa berlebihan. Sing ulama lho, nanti ulama itu lakon apa sholat arba'in. Sing ulama itu seharusnya nakal tidak pun nggak dulu. Untuk menjaga yang sunat itu biar tidak menjadi wajib. Sing ulama lho, kalau balani malah, sing rasa ulama. Nah ulama itu merasa diri ulama, paham? Ini penting kalau aturakan. Coba sekarang nih, haji itu menjadi sulit. Karena orang itu dicekoi antaranya rukun bil wajib itu akan-akan sama-sama beban. Padahal haji itu kan gampang. Rukunnya itu hanya 5. Pasti malah mau 4. Ikhram. Ikhram saja, bukan minal mikot. Ikhram saja yang rukun. Ikhram. Wukuf di Arafah. Ini walau lakukan. Terus tawaf nopo ifah. Hanya tuan ifadah loh gitu. Wadah dan udum tidak termasuk rukun. Terus sa'i. Terus yang al-hal tu wa taksir itu jenisnya bukan rukun tapi tahallul, jenisnya mulai apa? Tahallul. Niku sing rukun. Liyane niku wajib. Misalnya ihram minal miqat. Lah minal miqat iku wajib. Jadi misalnya orang kok cara miqatnya salah, iku iso yujbaru bid. Paham ya? Cuma uang kan di sawangane wajib kabeh. Wong lak diterangno. Nek wong kok Medina sing berali, nek kok iki pusing. Sing ape haji pusing. Meskipun pusingnya jamaah haji memang barokah bagi KPJN itu jelas. Jadi ini memang itu masalah gitu. Sebetulnya itu gampang sekali. Wong yang rukun itu hanya ikhram saja. Lah yang minal mikot itu masalah wajib. Padahal yang haji rukun wajib dibedakno. Nak rukun mulai baru beda, enggak bisa ditawar. Nak wajib jadi baru beda. Jadi kamane nak wong awam haji rawan salah. Betul satu sing akeh, kalah gampang. Bayar apa? Akhirnya banyak panglima urusan apa? Ada yang Indonesia juga. Nanti dari baca pulau nanti kita Mekah. Kerja mau cepat juga. Jadi pangdam apa? Panitia dam. Ini bisa juga tenan. Modal jadi apa? Pangdam panglima apa? Ini perlu keluar aku. Jika Nabi itu hati-hati sekali. Nah sekarang menjadi polemik ulama seluruh dunia ini sudah mulai 2000-an. Itu masalah haid. Ini kalau terang mumpung musim haji. Ketika musim haji, itu Aisyah adalah haid itu harus tahallul. Tapi Aisyah tersiksa. Biasanya haji standarnya kan gini. Ketika haji itu nggak sukses, harus tahallul lagi amalil umroh. Lalu ini Aisyah. Terus dari kanjeng Nabi, ya wes, ifali ma'yaf alul haju, boyro anaki lataputi bilde. Ya wes ibadah haji ya boy lakoni, kaya wukuf ning Arafah kabeh. Cuma ora oleh sitok, ora oleh tawaf apa? Bilde. Mergo wong haji ora oleh napa? Tawaf. Riyen kanjeng Nabi saged instruksi kabeh sahabat kon ngenteni. Rata-rata kan mau 6 dina to nggih, rata-rata itu namung pinten? Sahabat ngenteni wangsul teng Madinah, ngenteni ngantos 6 dino. Dari jadwal semula mergo ngenteni Aisyah saged napa? Saged tawaf ngenteni suci. Lah sakmene ulama-ulama seluruh dunia itu berpolemik sekarang banyak hajjah itu calon hajjah untuk menghindari datang bulan pas haji minum obat jika ada jaminan pas musim haji kita langsung sempurna, ya, termasuk ngapain apa? Tawaf. Lalu menjadi polemik ilmiah, bagaimana hukumnya pakai obat sing lingkitoil haid. Ulama seluruh dunia jawab tidak apa-apa. Sekarang masalah lagi, gimana nak wayai tawaf ifadah ternyata mau itu haid tenang. Saiki piye? Nak apa ngenteni setelah klotere mulai, atau ditinggal. Dan itu alhamdulillah ulama-ulama yang sekarang dia termasuk ulama tenang maksudnya kata saya Muhammad Alawi kata Singarang Anak Tutolibin niku mulai akan bahkan di Anak Tutolibin yang
Kalau dari saya itu sekitar 5 generasi datang di pulau. Ini mau nanti, singaling-ngaling ngaji. Gen polemik ini selesai. Paling enggak kita tahu lah solusinya. Tengiana tenggine bab haji. Sarang mungkin di anak saya itu kan sekarang orang sekarang sekitar 1.300 pun 1.000 pinten. Meski baru generasi kemarin. Misalnya sanad pulau di pulau, Jenemun, Basuda, Bapak K, terus Masuk, Termas. Ini pun muridnya sekarangnya saya lagi bakal itu. Ini zaman itu pun ngendikan wal akhwat antukol lidal mar'ah ar-ro'ya bisihati tawafil haid kubaila ro'iyya. Sebaiknya orang-orang yang ditabdir haid di era sekarang daripada ditinggal konco atau memaksakan tawaf senajan to ma'al kurma. Tapi dengan jaminan ada mutawi di masjid. Tentu ada jaminan bahwa yang sokake larang, sekolah jaminan gak juga berarti nopo masjid. Tapi ma'al rumah. Dan di haji itu haram dan sah itu bisa ber. Nggih, tengene bab. Maksudnya sah tapi nopo? Sah tapi yusbaru bid dan. Maksud kula ngeten lho maksud kula nggih. Kadang perempuan-perempuan yang mau haji itu menjadi tidak pede atau menjadi tidak semangat haji takut. Ada rukun yang menjadi problemnya dia, Pak. Karena takut haid di saat melakukan rukun itu, Pak. Lalu seorang ulama harus berani menjelaskan biar ada solusi bagi perempuan yang nopo haid. Ojo kok malah terus ditentang. Iku biaya apa wong haid kok disahno to, Pak. Lah nek diwale wong kepengen kaji kok problemnya khat itu gawane banati Adam, kemudian dianggap nopo problem. Zaman itu Aisyah nggih mentakok kalian Rasulullah, bagaimana kalau saya nanti khat? Jawab Kanjeng Nabi, ya Aisyah itu seun kata bahwa ala banati Adam. Khat itu terdiri banati Adam. Sehingga kalau ulama berani menjawab dan menjelaskan cara terbuka, biar masalahnya jelas. Sehingga orang-orang yang khat atau yang berbuat jihad di saat haji itu punya solusinya. Apa intikal mazhab? Apa pakai obat tadi jika ada jaminan pas proses rukun keadaannya nopo? Gini kita santri-santri sedang membantu masyarakat haji. Kurang membantu sinau terus, tapi kurang dari haji. Di daerah kepengen mengaji Nabi haji wajah umur sudah dulu. Jadi nak pulau anut kaji Nabi, kajinya ngenteni umur sudah. Lu nak kepengen anut. Hakikatnya yang mereka ora kelar kaji, ora kepengen hal. Tapi kalau darane ra kelar tembung ra percaya. Ya wis wae ada anut teman nanti duwe sampean yo ngaji ora anut kulo. Wong sampean paham haji nak kaji langsung. Dan aku rasa haji paham dino-dino. Tapi ini jadi pelajaran. Begitu juga menyangkut fauron. Andai kan semua ulama tiap mampu langsung haji, nanti masyarakat mengira wajibnya haji itu fauron. Padahal kan banyak orang yang sebetulnya mampu tapi anaknya masih pendidikan atau punya ibu yang setruk, ngurusi bojo yang jidil. Sehingga ulama itu harus ada yang meskipun mampu hajinya engkau ben dadi bukti nak wajibnya haji itu gak fauron kalah. Tapi joko ana medhit iman duwe mboten iki giling-gilingan secara hukum. Nah ini kalau terangkan penting karena orang sekarang pun memaksa. Misalnya memaksa mengambil hajar aswad. Kaji Nabi ini ngoten. Sayyidina Umar wongnya dempal kuat. Orang ngambung hajar aswad menangan. Kalau kaji Nabi di sana, ya Umar innaka rajulun qawiyun itu wong kuat. Nak ngono wong yo ora cuma ngambung. Wis pisantar ngambung coba lene. Wakil Sayyidina Umar semenjak itu aku nak haji setelah tahun lagu hajar aswad kau terus jauh terus liwat teman berjamu kanjeng gara-gara ngamuk kanjeng Nabi Sayyidina Umar jadi hukum nak ngamuk hajar aswad ora wajib. Jadi kamu ini kanjeng Nabi pas musim haji itu gelem-gelem untuk ngendikan terus ben antarane fi'lu ben ngendikanmu ben jelas. Misalnya Nabi tiap tawaf ngamuk hajar aswad. Lumpama Nabi ra ngendikan mesti dianggap syarat sae tawaf kudu ngambung hajar aswad niku dadi Nabi warane niku. Dekne tetep kudu nunjukno nak sunat, akhire ngambung. Tapi dekne kudu nunjukno nak ora wajib kudu ngendikan ora wajib.
Jadi Nabi mulai angel, ya loro tenan. Sing enak wong Madura apa wong ndi sing bisnis ngambung berapa hari repot. Wong ndi wae dene Mekah musim umroh. Kula wingi pas umroh ditawani $10, $10 iso ngambung napa? Wah, ora bang ngambung, ulama bendina ngambung ya Quran. Itu parah. Kungkut sepuro kira. Ngambung Hajar Aswad kok napa? Bayar. Itu rahasia umum. Nah, kita kandani. Tak berarti ruwet mulai di pinggir Ka'bah mulai di ruwet di singkong malah bujahal saya kita terima adol mono enteng menawa. Jadi Nabi itu harus selalu menjelaskan. Beliau melakukan sesuatu gunung nona niku sunat misalnya atau wajib atau rukun, tapi beliau harus menjelaskan. Jika beliau itu ngambung Hajar Aswad, tapi dukani Sayyidina Umar ketika memaksakan ngambung napa? Itu perlu kolaborasi. Nah, betul-betul akhirnya kita mengira semua yang pernah dilakukan Nabi pasti wajib atau rukun, dan itu bahaya sekali. Karena nanti menjadi berat, menjadi apa? Berat. Coba sekarang, sunatnya haji itu berapa? Mulai tawaf kudum, tawaf kudum di sholat no sunata rokaatayi tawaf. Jika ini mau ditambahin, lan sunat sholat kolfal makom Ibrahim. Wa yusannu dua indal mutajab wa indal hijri wa indal nil yamani pusing. Kenapa? Mungkin dulu, mungkin sholat, mungkin rukun. Umpama Nabi kan ngendikan terus itu akan dikira itu wajib semua, dan itu pasti sehingga termasuk peristiwa paling disaksikan orang banyak, Nabi ini ngendikannya Aisyah sangat ceria. Tapi justru beliau tersiksa sausnya masuk Ka'bah. Beliau keluar ngendikan dengan Aisyah, ya Aisyah, wajib Tuhan nilam adkhul. Aku itu senang ngomong mau kamu suka. Kenapa ya Rasulullah? Karena saya takut itu dikira bagian dari mana idul hajj. Ini hebatnya kan. Saat ini hukum-hukum macam itu hilang. Orang kusuk-kusuk. Senang mengalami ittiba Rasulullah, ittiba apa nih? Ketika terlalu berat bagi umat itu ittiba apa? Sama tak cerita nih, Kanjeng Nabi lah saking Arafah, morong Musdalifah, morong Mina. Ini buat nanti sholat penuh, mesti dijama, mesti nawang. Ini Sayyidina Umar ya bantah. Mereka jamak korsor itu bin nafsil Quran. Niku in khiftum ayyabtinakumul ladina nawang kafar. Kanjeng Nabi oleh korsor teng Quran itu kan in khiftum wa idza darabtum niwan falita alaikum junakun kan antak suruh nasolah napa catatane in khiftum ayyabtinakumul ladina nawang ya. Wong oleh ngosor jamaah sholat itu ketika takut serangan musuh. Padahal ketika haji wada niku pun boten enten serangan apa musuh. Ya Rasulullah ini kan sudah aman, kenapa tetap jamaah ngosor? Tapi Kanjeng Nabi itu iki hadiah mah saka pengiran itu seneng dia ditompo. Nanti dia ditompo senengane ngosor jamaah. Dia sudah ditompo. Lah niku kula lae ora tahu salat penuh mumpung lunga. Tapi tetep mau kusuk-kusuk jare gak lego salat dhuwur rong rakaat jare gak napa? Gak lego. Iku dari ulama-ulama, ana wong kok ora kulino ngosor harus dipaksa mau ngosor. Luiling-iling kan nak Kanjeng Nabi mengkosor. So. Kemudian aja kaya wong Islam anyaran, ngasar di jamak mbek maghrib. Kulo nggih bola balik ketemu rombongan ngasar di jamak mbek napa? Maghrib. Jadi bareng kuwi sampai subuh jalan terus wae dari di jamak mbek napa? Di jamak tuh mata nopo. Lah ana pancen oleh dikotor tenan ya enak tenan, maghrib di setengah. Subuh taroka. Enggak tidak bisa aneh-aneh wae. Mungkin di jamaah itu mau dulur tak paket biasa. Maghrib bisa. Padahal umatnya kepinginnya itu ya maghrib bisa subuh. Itu kan just loh. Jadi nak turu tangis tengah waktu atus langsung kerja. Delala rawono riwayat Kanjeng Nabi jamaah nopo? Subuh. Ora ono ulama sing akal darane oleh ya ora ono. Delala nganti sakniki. Paham? Artinya begini, ini kula balik-balik. Kalau ulama-ulama masih biasa mengkosor maghrib dengan
Isya jamaah qasar ya. Dan zuhur dengan asar. Anak-anak kita meskipun tidak saling kita akan tahu nak jenenge jamaah mau zuhur asar dan maghrib isya. Tapi kalau nanti kita sudah tidak melakukan ini, nanti lama-lama itu mereka mau menduga-duga dan itu malah bahaya. Akhirnya ada sunatan mutlak. Ya tidak ada sunnah yang menjadi kenangan, yang menjadi legenda. Ini perlu aturakan. Kalau haji-haji saat itu memaksakan semua. Dungo hijau Ismail, dungo. Mereka Nabi ngendikan dengan Umar, ya Umar, kamu boleh mencium hajar aswad asal kamu tidak menyakiti orang lain. Fala tu'zi wairo. Kamu jangan menyakiti orang lain. Kalau tidak ya dari jauh. Asyara biyadihi. Ini perlu aturakan mungkin itu. Ngambung hajar aswad itu kudu karo lihat pengiran. Wong sing ngambung hajar aswad sebenarnya akhirat disungseni hajar aswad mlebu swarga. Ya pancen hajar aswad nyekseni sing ngambung mlebu swarga, tapi sing mbok jotos nyekseni kowe mlebu neraka. Padahal kowe ngambung jotos wong 5 ngambunge pisan, berarti seksi neraka 5, seksi swarga sih iso. Lah ketika hajar aswad sampeyan takoki, bela wong dolim apa wong saleh, mesti jawabe bela wong saleh. Ciri utama dolim apa jotos wong mesti jawabane napa? Padahal mau ngambungi hajar aswad liwat napa? Ya, ini perlu aturakan. Jadi Nabi Tiamba zaman Sugeng ngendikan khudu ani mana jika perlu ngendikannya diulang-ulang karena takut ada yang dilakukan Nabi nanti takut dia kepakem. Akhirnya Nabi menyuruh orang lain yang tidak seperti Nabi. Tapi yuk diamrin Nabi. Ada misalnya sanging Arafah. Disunatno nginep ning Arafah, nginep ora kudu suwengi. Pikiran wong mesti sunyi. Jadi nak mulai tanggal 9 Arafah ngantos Lailatan Nahr. Ono sahabat jadi kongkon wis ilang berangkat ning Musdalifah. Sehingga jadi hukum nginep ning Arafah ora kudu jamiul lail, cukuplah hutang. Akhirnya jadi hukum cukup lah. Lha umpama Nabi ora ngusir wong-wong, ayo ado berangkat mesti jadi hukum nginep ning Arafah kudu suwengi, mergo nginep Nabi sak sahabate yo. Coba, itu hebatnya Rasulullah. Jadi malam itu juga banyak sudah diubrai. Ayo orang cepat nih Musdalifah. Ya orang yang ketemu Musdalifah, orang yang terus orang Mekah. Itu macam-macam. Ini perlu aturakan biar jelas. Jadi selama ini banyak buku-buku yang beredar haji Rasulullah. Terus mengira bahwa semua yang dilakukan Nabi itu kemudian menjadi rukun dalam haji. Yang nggak diketahui adalah Nabi itu melakukan satu dari pilihan-pilihan haji, tapi menyuruh orang lain mempraktekkan yang lain. Sehingga varian atau aneka kefiah dalam haji tetap banyak. Akhirnya dikenangi oleh ulama, wonten haji ifrad, wonten haji tamattu, wonten haji nopo. Sehingga dan itu menjadi hukum yang disepakati ulama seluruh dunia. Padahal tentu Nabi yang haji sekali, tentu kan nggak bisa mempraktekkan tiga. Paham ya? Terus nama buku-buku yang haji Nabi, niru haji Nabi, itu provokatif nih. Lawangannya Islami tapi apa? Karena nanti orang itu dipaksa untuk memaksakan satu nopo kayak dia. Paham ya? Kalau bulan balik itu mesti ini bahaya betul. Kalau sampai yang tidak wajib dianggap wajib itu ngerti. Orang maksa naik di Jabal Rahmah, mereka niru Nabi Adam begitu. Jadi orang tuku, orang tuku menggu semen, zaman Nabi Adam orang semen. Orang paham. Tuku ini Nabi Adam di sekitar tukunya gawe nggak apa. Menggu semen, orang cetek lah. Masa Nabi Adam orang duduk, orang orang. Orang saya kira mana, karena Nabi Adam kok nyekeli tukunya Nabi Adam di sini kira-kira. Tidak. Berarti orang ngarah nih kalau tuh kuning betul nggak? Paham ini kalau terus akan terus nih bukan. Istaghfiri li dzambiki innaki kunti minal khati'in. Yusufu a'rid an hadza wastaghfiri li dzambiki innaki kunti minal khati'in. Studio Fala Macam itu.
Fala masamet mongosmasane krungu sapa Zulaikha bimakrihinna kelawan oleh nyalahno Nisaul Madinah utawi oleh ngrasani Nisaul Madinah. Ribatihinna tegese kunjingane Nisaul Madinah laha maring Zulaikha. Arsalat mongkon sapa Zulaikha ilaihinna maring Nisaul Madinah. Wa atadat lan nyediakno sapa Zulaikha, a'adat tegese nyediakno sapa Zulaikha lahuna maring Nisaul Madinah. Niswatin fil Madinah. Mutakaan ing siji makanan, to'aman tegese pakanan. Yuk tau kang den putus sapa to'am bisikine klan beso lil itika krana lungguh santai ing dalu nalikane to'am. Bahwa to'am wa alutruju iku buah apel. Wa atatan maringi sapa Zulaikha atot tegese maringi sapa Zulaikha kula wakidat ing saben-saben siji minuna sanging nisa. Sikinan ing siji beso. Wa qala lan ngucap sapa Zulaikha li Yusuf maring Yusuf ukrus alaihinna. Ukrus metya sira alaihinna ing atase nisa. Kala maro aina mongko semangsane ningali sapa nisa ku ing Yusuf. Akbarna mongko kaget maca takbir sapa nisa ku ing Yusuf. Azamna tegese nganggep heboh sapa nisa ku ing Yusuf. Waktu nalan padha mutus sapa nisa aidiyuna ing tangan-tangane nisa. Bisa kaken lan pira-pira besok. Lam yasurna orang rasa sapa nisa bil alami klan loro. Lisu huli qalbihinna krana sibuke atine nisa bi Yusuf lan Yusuf. Waktu nalan ngucap sapa nisa hasyalillah. Duh mau suci Allah tan dia kali bersih lagu maring Allah. Maha orang ana Yusuf iku basaron iku manusa. In hadza orang ana Yusuf iku illa malakun karim kecuali malaikat sing ganteng. Lima krono perkara hawa kang mengkopo maru Yusuf nal hasani sanging kegantengan utawa nal husni sanging kegantengan ala dirupane husni hasan ini sifat mustabiat nah husni masdari layak kuno kang ora ana lagi ku adat dan dadi adat finna samate ing dalam manusa utawa ing dalam habitat al-basari yati kang suksa manusa fisohihi tetap ing dalam kitab sokai anak sak nene Yusuf utiatin paring Yusuf satro hasane ing separone ganteng. Jadi Musa dunia gantengnya separuh dibagi Yusuf, separuh dibagi Musa. Salah tenang, separuh dibagi Musa. Akhirnya harus ketuman hirung pesek, rambut keriting, semacam-macam. Payah. Menera rokok, baru. Qalat matur sapa Imra'atul Aziz Zulaikha, lama ro'at mangsane ngerti sapa Zulaikha mak ing perkara kala kang tumiba pemabina lan iswah. Padha dikuna mengko mengkon-mengkon kabeh bahaya ruba. Iki perkara ala dirupane perkara lumtunani kang nyalahno sira kabeh ing genti ing dalem lagi. Fi hubbi dalam senenge ikilah. Lagi, lisayanun di udriya mari udure sinten Zulaikha. Wala patrawat ulan teman-teman ngriku sapa Yusuf anak diri sange awak dhewe Yusuf. Fasta soma mongko sapa Yusuf ing tanah ati sing sapa Yusuf. Wala ilam ya kalnane kan orang lakoni sapa Yusuf mak ing perkara amru kang perintah ing tunggu Yusuf diiklan mak. Lain dana naik ini bakal den penjara sapa Yusuf wala yakuna nang dene ora sapa Yusuf bina solihin setengah taemu sing ino kabeh. Ai dalilina sing ino kabeh. Pakul nama ngucap sapa niswa lagu maring Yusuf atik maulataka atik nurut sira maulataka ing bendara wadon sira. Ya niki sing kula critakno niku. Terus Nabi Yusuf nabi tenan. Dua orang wong wedok-wedok kan wingi kan ngenyek. Zulaikha piye? Wong wayune ngono kok doyan budak. Kok bayangane budak yo kriting wireng welek. Zulaikha doyan. Gak trimo dene dirasani doyan apa budak. Wae wong wedok sing setengah bayar sing manjak-manjak tindangi kuwabe. Jika makanan sing butuh dikupas dengan besok. Bareng roh Yusuf wakot tokna napa? Jelas dari Zulaikha. Kowe kesem-sem roh pisan. Aku kumpul gede. Akhirnya gini wae sing terus mung rasan-rasanan nduk Zulaikha. Ana aku ora rasane di gendenan sesuatu madan. Wah Nabi Yusuf krungu langsung meriang mate. Nabi dijadana biku. Akhirnya Nabi Yusuf ndonga Gusti nak ngono tok dipen. Ya. Dadi penjara yo politik nih kula terangno. Politik mulai dhisik kuno. Nak Yusuf sido di penjara, sing untung Zulaikha secara politik. Mergo wau kan pun diceritakan dari Zulaikha pondok sing lanang. Wong sing kepengin nyelingkuhi bojo, apike ra yo di penjara. Sehingga ketika Yusuf di penjara membuktikan nak Yusuf sing salah. Mergo dihukum mesti sing tapi Yusuf senang. Dene dihukum secara zalim tapi seneng dene wong saleh. Yang penting ora dadi iki guru kan guru setengah-setengah. Jadi itu ibadah Nabi Yusuf.
Dioleh kok ya untung mergo sing dihukum berarti salah. Secara politik dianggap apa? Salah. Yusuf ya untung Rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilaihi. Timbang kula jadi pemuas nafsu setengah bayar kon gendenan. Atau dipen ya. Kitfir sebagai raja, sebagai menteri ya untung. Kesane keluargane suci. Sing nakal budak. Dari umum sirrun min asrorillah. Yes, niku termasuk sirrun min asrorillah. Lalu penjara niku akhirnya kepanggil kalian dua pemuda sing manggil datuk awal cerita Yusuf dari Rojo. Kalau kalian malin. Walhasil di penjara ini ada dua sisi. Sisi pertama Yuleka untung karena bisa mengesankan secara politik bahwa Yusuf yang salah. Bukti ini dihukum Yusuf sebagai wong soleh senang. Mereka dengan di penjara, ini artinya sebagai penguas nafsu. Orang itu jadi gigur. Lah lewat penjara niki ternyata wonten dua pemuda yang mantan pelayani raja. Mulane iki kula terangaken, Kitfir itu hanya menteri. Mungkin sing raja tuan raja ini jenenge Royan bin Mus'ab. Niku nanti sing akhirnya ngakoni Yusuf ngangkat dadi raja. Terus niki Yusuf niku sangka dicoba digedhingi dulure dibuat teng sumur. Lepas sangka itu coba setengah bayar urusan seks. Lho lagi ambekan dicoba dipenjara. Di sini disebut a'dhamun nasi galaan al-anbiya summal ulama summal ladina yalunahum summal ladina nawa. Jadi wong paling diuji secara ekstrim itu pasti para nawa. Jadi penjenengan tidak salah paham. Jadi meskipun Syekh Abdul Qadir itu ideal karena tidak pernah mati ya Abu Yazid Al-Bustami, tapi kedekatannya tetap dekat Nabi. Karena Nabi dikorbankan sebagai person dan menjadi bacaan panduan ilayawil. Terus kemana ngeten cara kasarannya? Umpama Nabi kabeh kaya Syekh Abdul Qadir, misalnya Syekh Abdul Qadir Nabi misalnya. Syekh Abdul Qadir misalnya Nabi. Abu Yazid Al-Bustami Nabi. Itu manusia tandunya repotnya. Dasarnya itu wong soleh mulai cemili poso. Orang tahu rasulat, orang tahu poso. Mandi maka puluh. Jadi dari syaratnya wong soleh dia repotnya. Berhubung Nabi ini, Nabi Yusuf, Nabi Adam tahu salah, tahu keliru. Soalnya kita jadi wong soleh kan video. Mana wong biasa Nabi tahu apa? Ini pentingnya sehingga kejadian yang dialami sinten Nabi Yusuf itu tetap menjadi panduan spiritual, spirit, semangat yang sing bangkit dari keterpurukan. Begitu juga Nabi Adam. Kesalahan Nabi Adam juga jadi contoh kebangkitan dari keterpurukan. Nah, saya sampai Nabi Muhammad sekaligus. Ini kalau nyontono beberapa ahkam fikih saja yang tidak sensitif. Yang masalah ahkam nopo fikih. Nabi nanti sholat dulu kali rokaat. Dia namun kali rokaat terus salam, langsung. Sahabat yang nakal-nakal semua, wah cocok ini nakal langsung. Dulu patang rokaat kesuwen ini. Ini ngomong, betul pas lu ngomong. Sahabat yang nakal-nakal ya pikirannya, wah ini masuk dulu patang rokaat. Saya ini rubah dari nopo. Orang lumur, menengahi cocok mereka nopo. Bareng Nabi badai kuntur, pun badai ke pintu masjid. Juliaden, itu sahabat dia orang kotor, orang pasti ditopan. Ya terus lagi sahabat tapi orang papan atas. Ya Rasulullah, aku silati sholat amnan kita. Ini sholat model kosor, nopo panjang dengan lali. Mau panjang sholat dulu, tak ini modelnya tamu kali nopo rokaat. Wah, kali Nabi putar balik, dia tanya. Ahab pun makola Juliaden. Apa betul yang dikatakan Juliaden? Jadi Abu Bakar yang dengar-dengar sahabat papan atas, iya ya Rasulullah, Nabi takbir malik, mau nambahin rokaat. Lalu pergi-pergi, pusing tenang. Nabi ngomongannya bolak-balik, takut bareng, bantah-bantahan. Terus Nabi jauh, ma'anali ansa walakin unas saliasin. Nah, kalau apalah ini berarti. Aku itu rasa lali, tapi diparingi lali liasin.
ma'ana ansa walakin unak saliasun. Hakikatnya aku nabi ratau lali, tapi diparingi lali dan jadi sunnah. Nah ngono wong lali sholat rong rakaat niku gak usah baleni kok pertama, cukup nambahi. Begitu juga kodok subuh nak elek, sholat subuh baca tulis sampai nak elek, tapi nabi tahu kodok. Jadi barang turun jam berkewaya perang, ya Bilal ikhlas lana lel, itu sinjoko yang murah kali subuh ada mengdalam. Ya Rasulullah, Joko Bilal dia ketua. Wangi-wangi pun digugat terngenge bergodok panas. Jadi nabi itu tahu kodok, mulanya santri agak kodok ya alun nabi deh. Tapi bisa tidak ada nabi. Loh ini kita dan sampai ngerti bahwa tidak ideal itu juga terjadi pada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam nanti nampak. Ya pun, akhirnya ya sudah Bilal. Saya ikut ya azan dari komat Rasulullah. Mulai jadi hukum fikih nasab kodok tetap dia azan, dia tetap nomor komat. Jadi nabi ini pula balik. Malah yang lucu itu nabi nanti badai imami, untuk imaman balik, dan balik itu balik dalam keadaan basah. Ya nabi kita tenang mawar keterangan. Aku mau junub berkumpul bojoku, lali orang atus pengimami gue, mulanya balik atus lagi pengimami. Akhirnya jadi hukum, namun orang berjima wajib atus. Lah cara nabi menengahe malah rusak orang hukum. Lho kowe ora rasa iki nek wong jima iku wajib adus. Iku ngorbano nabi lali terus tampil di depan umum nak adus. Lho cara nabi ranrang nang gebar adus jaga adus biasa. Paham ya? Jaga adus napa? Jadi semua hal-hal yang ketoke jorok dibakar sekali pun iku kabeh nabi tahu ngalami. Ben dadi sunnah ma kuntu ansa walakin unak sali sunnah. Begitu juga kasus yang dialami Fatimah, Aisyah. Begitu ada ideal-ideal gitu. Walakin ansa nopo li asum ya. Terus malih wonten peristiwa hukum malih misalnya kasus tenggene bab haji. Wonten tiyang ya Rasulullah kula balang jumroh sederenge keblaan ahlika, jenenge kula khalqu. Sing sitok muni ya Rasulullah pulau halku sejauhnya barang jumroh diulang-ulang sampai ada 3 pertanyaan diulang-ulang dari kanjeng Nabi ifal walahar terus rapopo ifal walahar fama su'ila min syai'in kuddima wala ukira illa qala ifal walahar sehingga tentang haji sing wajib tertentu namung ihram niku kudu luwih dhisik terus mu'udhil arkan kados wukuh kudu luwih dhisik. Yuk, liane itu ada masalah yang bisa selang-seling, kasus masalah sa'i kalian wajib atau masalah romyu kalian halku bisa selang-seling. Jadi perlu aturakan merkosa ini mutlak. Ittiba Rasulullah, persis Rasulullah. Rasulullah itu mau persis, ini tetap nyuruh sahabat supaya ada varian cara lain untuk ibadah. Ini kuncinya tunggal. Haji itu dengan 3 kali eleng-eleng ifrad, tamattu, qiran. Padahal kanjeng Nabi namun haji sepindah. Artinya harus ada sahabat lewat panduan Nabi sing kon praktekno tamattu atau sing kon praktekno napa? Qiran. Nah, Nabi jambak hanya bisa mempraktekkan satu karena Nabi orangnya satu. Ini ku wonten sing kon praktekno tamattu, wonten sing praktekno napa? Qiran dan sebagainya. Begitu juga caranya tawaf. Kasus Aisyah ngalami pas wayah tawaf nopo. Wonten sing ngalami nafar awal kasus Dubaah binti Zubair. Wonten sing ngalami. Jadi sekarang orang kan memaksakan sini-sini kemudian ini Rasulullah persis Rasulullah. Rasulullah dia itu punya beberapa iya. Dan apa ini Rasulullah persis apa kayak penjajal sholat zuhur lali jarak. Mosok lali itu nopo? Ya, lah nek ora tau lali berarti ra persis Rasulullah tahu lali, tahu bantah-bantahan bareng. Paham ya? Jadi Rasulullah nanti lali sholat zuhur, nanti kodok subuh. Sehingga jadi sunnah, nak kodok carane ngene. Nggih, nak kodok carane. Begitu juga nak sholat
Nomor dulu misalnya lupa 2 rakaat, itu cara meneruskannya tinggal fakabaro wabana ala masolah. Berarti namun ditambahin apa? Jadi ini kalau bulan kali ini jangan mudah tergiur. Ukuran persis Rasulullah. Maka Rasulullah diambil zaman sugeng untuk hal-hal yang tidak rukun, tidak wajib itu selalu punya beberapa keinginan. Zaman tak cerita nih, sholat masalah kiblat niku tabrak-tabrakan sahabat. Mergo sing saniki teng Madinah kan wonten jenenge masjid nomor kiblat. Kanjeng Nabi sholat seorang rakaat. Untuk khitab kon madhep Ka'bah. Sebelumnya madhep Baitul Maqdis. Jadi cara saniki iki sangka sholat madhep ngetan, dikon madhep murah. Yo muter. Mergo imam itu mesti sing asline pol wetan kudu dadi pol kulon. Jadi kanjeng Nabi yo tabrak-tabrakan lho napa? Sahabat. Dan itu menjadi sunnah sekarang. Nah, cara kiai pakai sing fanatik, tapi mlakunya aja langsung. Kok nak pentang langsung batal. Mane nek kiai pakai sing fanatik nak mau dek leren sing mari batal nak mutawaliyat, arah mutawaliyat ora napa? Ora napa? Ora. Para ulama sing luwih ringan. Itu maksudnya nak lima diwairi masalah hati sholat, nak lima hati sholat sebulan terlah gak batal. Itu menjadi polemik ilmiah. Dan sekarang nyatanya seluruh dunia mempraktekkan itu, melakukan itu, merujuk itu. Misalnya ada furjah di depannya kosong, di belakangnya maju. Dan anak musola tak meter, namun 4 meter persegi, 15 meter. Dan anak yang Ka'bah. Misalnya ngarepe orang kosong terus maju terus tak padha karo mlaku 1 kilo. Nggih to, nggih. Terus mbok hukumi mlaku 3 jangkan batal. Iku ora trimo 3 jangkan. Nak nuruti mlaku terus teng Ka'bah. Sumarbar maju meneh marbar. Maju meneh. Sehingga semua yang pernah dilakukan Nabi menyambut muter teng kiblat, terus beberapa peristiwa yang dialami Nabi meskipun itu tidak ideal, gambaran tidak ideal. Niku dadi sunatan mutlak, ya. Jadi sunatan apa? Mutlak. Termasuk nanti tak mangke orang-orang melakukan hadiah saat lupa. Ini perlu aturakan bolak-balik. Kita ini koyo orang itu lagi rindu terhadap persis Nabi. Kalau sampai persis Nabi, sampai tak cerita Nabi haji tahun 7 ini mukhsar. Ya, haji apa? Mukhsar. Terus tahalala diamalin umroh. Ya, tahalala diamal umroh syarat haji yang batal, meskipun batal karena muhsor, niku tahallulin tetap kudu nglakoni akmalil umroh dan wajib qada. Berarti sama nak kepen persis Nabi, haji gak itu, hajinya gak itu, mau sampai 4 kali, ya. Akhirnya Nabi namun ngalami umroh 4 kali. Mergo akhirnya wong kafir tetap ora oleh haji. Padahal syarat haji ratido tahallule kudu nglakoni amalil umroh. Geleng-geleng nak haji ratido niku tahallule nglampahi amalil umroh. Umroh namung ihram, tawaf, sa'i, sudah. Nggih kamane tawaf, nawa ihram, terus apa? Tawaf, sa'i, tahallul sudah. Jadi bedanya haji ke umroh niku teng masalah hukum napa? Ya Allah. Rukun dong. Nah tapi wong awam kan grogi. Dari haji orang balang jumroh barang. Lalu nak wong alim niku wajib boten rukun. Wah nak wajib enteng. Misalnya keliru-keliru sakit bayar napa? Ini perlu kula terangkan. Kusan ini kerinduan yang menjadi bodoh karena memaksakan persis. Dan itu takut saya malah menjadi problem. Ya, pengaji problem ijabu malam yajib yang enggak wajib dianggap napa? Ini kalau buatan ngendikan sama seperti andikan semua orang itu kayak Abdul Qadir untuk jadi orang soleh itu mulai cilik soleh atau dosa dan itu syarat saya husnul khotimah. Repot musak dunia apa? Dulu mana cerita Nabi Adam keliru, Nabi Yusuf keliru, orang Nabi keliru, Nabi Dawud, Nabi Sulaiman. Soalnya jadi orang soleh kan enak atau nyaman. Bahkan Nabi itu setengah keliru, paham ya, terus ini kalau cerita Nabi Dawud, Nabi Sulaiman, Nabi Yusuf ini terus pelajaran
bahwa semua nabi itu bahkan dikorbankan, bahkan kadang untuk hal-hal yang tidak ideal. Ini beberapa bulan dari termasuk Nabi Yusuf tahu kegoda sinten Zulaikha. Muni saya kula tersaken. Kala matur sapa Yusuf Rabbi do pengiran ingsun ati jenenge penjara iku ahab dulu ka senengi leya maring ingsun. Mimma dibanding perkara yang tunakang aja-aja sapa pira-pira wedone ingsun ilahi maring mak rupane wau selingkuh niku. Kula seneng di penjara timbang nuruti wong wedok-wedok ngajak selingkuh. Wa ila lamun ora tasib mongko nggora panjenengan ani sange ingsun kae daluna ing rekod dayane nisa. Nah kula nuruti asbu mongko dadi condong ingsun. Manane amil tegese condong sapa ingsun utawa ilaihin maring nisa. Lah nek kula condong akhire demenan akhire nyenengi tengah baya-baya wae aku lan dadi sapa ingsun asir tegese dadi sapa ingsun minal jahilina setengah saking sing bodho kabeh. Ayo mesti pindah ke wong sing dosa-dosa kabeh. Wal qadune tujuan bidari kaklan mongkon-mongkon dawuh doa. Palidari kamu krana iki kala dawuh sapa taala pastajaba. Mongko nyembadani lalu maring Yusuf sapa Rabbu pangeran Yusuf doa aku ing dongane Yusuf. Pasara pamongko ninggokno sapa wa anu sange Yusuf kedahuna ing rekodane nisa. Yusuf diselametno saka rekodane wong wedok-wedok sing ngajak selingkuh. Lah oleh nyelametno apa dicoba meneh niku lewat menjara subhanallah. Inna ta'ala Allah wa ya Allah asami. Lah jenengan dicoba diselametno saka selingkuh kan dilewatno fakir ora kelar tuku paham ya. Dadi iku luwih murah. Lho Nabi Yusuf diselametno saka zina lewat dipen ya sampean lewat fakir. Wong wedok ora sing dunya alhamdulillah. Wes fakir elek terangno sing minat. Lah iku ya kudu syukuri, iku bagian dari proses penyelamatan dari napa? Tapi rapati gajarane rapati akeh, sing akeh tenan kelar zina tapi gak didowo. Inna usatamni Allah wa ya Allah wa asami udah demi sangat dirqali maring dawa alali ingkang besok disiru lawan tidak lawan semua.